Welcome to a very cold and now windy Urdu training centre just a few minutes before live training, 24 hours before tomorrow afternoon's match against Bordeaux. I'm joined by Ambre Godion from yahoosport.com. Ambre, earlier today we had the press conferences. We'll have a chat about that. Thomas Tuchel and Marquinhos in the press conference before we have 15 minutes of live training. You can see the coaching staff and the kit men are already out on the pitch behind us. We've just had a video session indoors, so the players will be out very shortly to start that session. Before we go on, Ambre, we just have to say, and you can translate immediately afterwards, that yesterday we had the very sad confirmation that the body of Emiliano Sala had been found and identified. Tomorrow, before the match at the Parc des Princes, there will be 1 minute's applause in memory of the former Nantes striker who had a fantastic season and of course was on his way to join Cardiff in the English Premier League. Ambre. Oui, en effet, le Paris Saint-Germain a annoncé officiellement que demain, pour la réception de Bordeaux pour le compte de la 24e journée de Ligue 1, avant l'entame du match, 1 minute d'applaudissements retentiront dans l'enceinte du Parc des Princes en l'honneur et en l'hommage d'Emiliano Sala, dont le corps, en effet, a été malheureusement retrouvé. Je pense que le Paris Saint-Germain et l'ensemble de la famille du football se joignent pour souhaiter des pensées pour la famille et les proches d'Emiliano Sala et du pilote de l'avion. Absolutely, condolences to Emiliano Sala's family and friends, and of course John Ibbotson, the pilot of the aeroplane as well. So, tomorrow match, earlier today in the press conference, Thomas Tuchel saying that Marco Verratti is back. That's one of the most important elements to come out of the press conference, that Verratti, who twisted his ankle after just 10 minutes of the 9-0 victory over Guingamp 2.5 weeks ago, he is back, and if he is to appear against Manchester United, the coach wants him to play at least 45 minutes tomorrow. Oui, en effet, c'était l'une des interrogations qui encadrait la conférence de presse de Thomas Tuchel qui s'est donc déroulée tout à l'heure à 14 h. Et en effet, la situation de Marco Verratti semble s'éclaircir ici dans la capitale. Thomas Tuchel a en tout cas confié qu'il ferait a priori partie du groupe. On devrait le voir s'entraîner dans quelques minutes avec l'ensemble de l'effectif. Et il l'a dit, il voudrait... il est là, il est ici. The players are. Voilà, super, Marco Verratti est donc bien là. Et donc a priori, il a dit dans la mesure du possible, il veut absolument le faire jouer avant le déplacement à Old Trafford. C'est l'ultime échéance, la réception des Girondins. Dans l'idéal, le titulariser, si possible le faire jouer 30-45 minutes afin qu'il ait du temps de jeu dans les jambes pour aller affronter les Red Devils. That's right. We know it's going to be a tough game against Bordeaux, a Bordeaux side who have lost their last 3 in a row, but a Bordeaux side also coached by Ricardo Gomes, the former Paris Saint-Germain central defender, former Paris Saint-Germain coach as well. Coached Paris to the double, the cup double, in 1998. They won the League Cup, the Coupe de la Ligue and the Coupe de France. Toujours l'historique, Ricardo toujours Gomes as coach of Paris Saint-Germain, so he returns to the park. He scored the winning goal against Toulouse in 1994, the match that secured the second Ligue 1 title. J'avais donc 5 ans à l'époque, donc évidemment, je m'en rappelle. Another reason why tomorrow's match is important for Paris Saint-Germain is because they lost their last game in Ligue 1, their first loss of the Ligue 1 season, away to Lyon. They bounced back with a 3-0 victory, but after extra time, and coach Thomas Tuchel in the press conference today saying obviously he would have preferred absolutely that they hadn't had to play that extra half hour, that certain players like Julian Draxler, who's been playing a lot of football recently, Leandro Paredes, the new signing who hasn't played a lot of football recently, playing 120 minutes, all of that factors why we shouldn't necessarily have had that extra half an hour of football against Villefranche. Oui, en effet, c'est vrai que la question désormais du temps de jeu des joueurs après avoir joué 120 minutes contre Villefranche, la première défaite de la saison contre Lyon, ça va désormais être l'ultime préparation de Thomas Tuchel, l'ultime peut-être turnover pour aller jauger un petit peu la condition physique de ces joueurs. Et d'ailleurs, on devrait voir donc l'ultime entraînement ici avant la réception de Bordeaux, dernier match avant le déplacement à Old Trafford. On va suivre ça ensemble en direct. That's right, we're going to head up now and watch the training session. So once the session starts, we'll have 15 minutes in preparation for tomorrow's match against Bordeaux. As Ambre just said, the final dress rehearsal ahead of the game against Manchester United at Old Trafford on Tuesday. And of course the coach using this to maybe just have a couple of last tests. He said he had more or less 10 players decided who he was going to play, so a couple more decisions need to be made. But let's go up to our camera and follow this session. We'll be back after for a little goodbye.
On revient au départ, on oublie là-bas. Ok. On finira là-dessus avant le taureau. Départ, c'est vous juste, attends. Faut encore jouer avec ça, s'il te plaît. Interne. Là, tu peux venir ici. Ouais, Dani, merci. Le ballon là, ça devient aller, les gars. Allez, c'est parti. Finis là-dessus. Bam, bam. Touchez un peu le ballon avant le taureau. Allez, ça enchaîne. Ouais, c'est là. Welcome back then to the Urdu Training Centre. That's the end of our live broadcast from training here ahead of tomorrow's game at the Parc des Princes. It's week 24 of the Ligue 1 season. Paris Saint-Germain versus Bordeaux and Ambre. We're looking forward to a very important match for Paris and hopefully getting back to winning ways, the big rehearsal before the Champions League match at Old Trafford against Manchester United on Tuesday. En effet, un gros match attendu contre les Girondins de Bordeaux. Huge match. Huge match, comme dirait mon cher Roby, parce que le Paris Saint-Germain en championnat doit renouer avec la victoire. C'est un impératif, d'abord parce qu'ils avaient perdu leur dernier match contre Lyon, et ensuite parce qu'en Ligue des Champions, une énorme échéance les attend, le 8e de finale aller contre Manchester United Old Trafford, et pour ça, il faut engranger de la confiance. C'est maintenant ou jamais, et pour mieux se préparer, ça se passe demain au Parc des Princes à 17 h. That's right. You can catch all the pre-match live build-up from the Parc des Princes live on psd.fr, post-match interviews as well as on yahoosport.com, of course, with Ambre. We'll see you there at the Parc des Princes tomorrow. From Urdu, is bye for now. Salut à tous.